MCC Miss pawl tuisun himi hi anmah te paisa i an hlutmi hlir si hi. Hihi Pathian a ṭhat dan hi maw a hlutu an zaten Bawipa in thluasuah seh, a suangtu khal sehla zavuh hi banhla thaw thaw cu thlu in hihi Hi himi hi arsa thaw pawl si. Himi hi panti uammi panti yu si. Hihi banhla himi kha dawnfawh kha. Hihi Miss Kilte a si. Hihi Miss Hnem. Hihi Miss Ua. Hitin kan unau zaten kan neihmi tete kha kan hlawm aw ṭheo i hitihin kan ei tlang ṭheo i himi kan tu hi thlacam kan ṭheh i himi kan ei thluh in kha hnaṭuan kan thawk ding i panga tiang. Sile cu maw kha kan ei ta ding. A ei duhduh kha ra ve u law nan zaten kan lo hlawm.